media aseda be manyankopon na eyemia menana ofri soma ebaaye anana adwumabadu medo mase eya ni monyam kehye a omode ahye Dumasua man afia ni na Dumasua hene nana Kwame Amponsa otoso mienu one ne hema nana Tamia tumtu ene na tranko nyina eje ye nan tum se ye meboa ema Dumasua kuro no entumpon na ye ayemfo mako enan ena nana Mponsa ne na tranko nyade yesi akonwa so ena me ne mehema ye beye eye Nkosuohene ne hema ye wo Dumasua na me kai 37 years ago ana me sheda nyinsa ena miura nana Kwame Amponsa otoso mienu Dumasua hene yede ne si akonwa so ka asa be ma Dumasua ayekra behwe na wabɔ modern ayedie nipa timu ye Dumasua hai okoho a ye wo ye public toilet bi kama onoa de ni bottom sika ne si ye ekodan nchen a ye wo community center bi onoa ne bottom sika e no de asi sesi e ko hwe ya hemfi a yesi sika wayi a ode aboa ma hemfi na duru ba bi aduru no ma bebre na na aye ti yenso ye be kakra e de supporto na ama na mamu no atimi akoyie ti no ye wade bi e fe ne said the 7 years development plan of Dumasua ye launch no 7th of January 2024 na noma mako enso e na meboso na me de mano abawie ye nti edi nkan no ye first year no ye say na ye greening and cleaning of the community ene se be makromu ate na ba bia so ye duadua nnua ne flowers ne green grass so first year no eno ne ye na ye betimi aye we ya ti ku a ye friend say Dumasua Nkosuohene fan club ye membership se see ni eko 350 ti from a hona ye yi ema ne mema omo ene dua nnua no egu so ehwe bibia fa nnua ne flowers ne nyina ho so ye nim se ya mpe nipa mamanya ye dua ebewu nipa America iboso meso a yetuo obi aka eno achi so no ye de abobo ya mako duba ku bia ba eno efa 7 we need a special one because the whole Africa no kerope Egypt pe na bi wo ya fa mrante mako duba ko omo ye adwuma aboso meso a yetuo obi aka 1000 cedis eno achi no ye wo mechanic a wo hwe aboso meso a yetua ne ka 1000 ye wo electrician ono so boso meso a yetua ne ka 1000 ye security mienu a ba bia ye pake abobo ya no mo na ehwe yetua omo so ka ye wo nkrofo a omo na ehoro abobo ya no omo so yetua omo eka na okeka omo ya fa omo adwuma mu a sesi ye no omo bro 200 aboso me bia no yetua obi aka kakra na sesi a menamo ka say ya sesi dustbins bi wo krom bebrebe if it's the first year no you say a green and a clean na sesi year 2024 no your second year and no your infrastructure development and you see a police station you see a background you ba see a ICT center and a library na area ba bia ye way you ba be very special astroturf for her because Dumasua you was so much football talent nyame ya adomo a next year mo beba ha no na ya astroturf for her mo be hu se Dumasua for eboso ball ye ICT center no ye mfa book engu ho e-library ti bibia no be yes internet na de be bibia ewo ho okọ ye community center ho na se de ko hu ye no e be fa dipa be yes 2000 ye oba bia ye mpanyimfo betimi akoye omo ho yi amanfo omo baso ba bia omo betimi aye omo ho yi e na okosoro ho a ye wo adan mako miensa se wo be ye program bia wo betimi ada ho na de ti aye ne se ye hu se mantamu ye ta ye yi wo ho ti ye yi na se obi yare na se bia ambulance ba obefa he na akọ ti na ebe hia ba bia ye betimi aye ye yi ene ye gathering ti na ye sa ye special ye auditorium aye si e ko hwe aye ko bie no na de nti ye si police station no amanfo social media me hwe comment na o ma se a na ba ko for de wu si police station se san if you said amanfo nim vision nti a ye si police station no ye bese Dumasua aye tourist center as obi bia efo plane e ba Ghana se obehwehwe Ghana Dumasua beka ho bi na ahowo efri amanone e ba Dumasua
na omoba na obi kwaji obi phone obi ko wie obi ade a akina bede na obi aba tine ko hia se yensi police station na eye bambo denden ba Dumasua be boa mamanfo atimi ato na mama ba Dumasua okọ a ye wo charge office ye wo eye police panyin obehwe ho no so ne office wo ho enu achi no ye wo ba bia police for omo se omo exhibit room ebi ade bi ade adanse omo de beko ye san wo eye omo amre ba bia omo de omo tuo ni omo akodi begugu ekoda nche ye wo office mako miensa e de ka ho okọ ho a cells no ye miensa ye wo juvenile cells ye wo female cells and ye wo male cells ni nyina akọ ho a ye wo washroom wo ha obenya nsu adware a shower ebo ho a ye wo ba bia obetimi agya wo nan nokore wo mu ni say ye nyina ye betimi akọ afiase dakoro o drive na obi cross no de car no bo na Ghana mra say eso ko da cells ansana ya ma bail tinye obi bia o da cell na ye bo ne kese bia eso so ko no ko da se bi na gya nan ho nti wura mu abon say shower ho eni nti no ye beto eye face style bebre ama police for no obi bia na se bi obeye bone na ye de be ko cell no at least ye man na towel a obetimi e de apopa ne ho se odware e wo washroom ho a eno ko da nchen a ya provide eye camera mako 16 ewo eye police station ho said e be ya police for no betimi monitor bibia ekoso ewo police station ho na cells ho nyina so no ye de camera ebebo ho na emom eye human rights ntino camera no point baby a omo toilet ne wo no said e be ya so obi ya de bone bi ewo cells ho na mpanyifo na timi hu atu ho na mo etoso bio no Dumasua kuro no ye pese ye de camera bobo mantamu baby a na area na ye de camera no feed di nyina no eko police station ho enente police for no was station ho na ade bia na ekoso wo Dumasua kuro mo no omo betimi monitor na maye bibia yi police station no so okọ ho a ye be ma omo generator say edum lighter eno no mbe yusu eno achi no ye be ma omo car omo de be patrol kronom eno koda nchen a okosoro ho a ye wo conference hall kese a omo betimi aye omo meeting ye next year no industrialization and cottage industry ye ba be si cashew factory e wo Dumasua the reason is say obabono man mu ha ya ba bia ye do cashew yi na banu kwa na yisu aduaba na nkasa na etim ya ade baako 117 no ye totwene ti ye be si factory a ye betimi di fruit no aye nnoma mako ha no edunso a ebi eye ethanol eye industrial alcohol a ebe madodo na adwuma aye na afi so no ye gari processing factory a tesi ame no kasei ya do banchi kakraka da ho a acha no be safi be kwa wiye no na eye gari processing factory no na ashase nyame ya aduma the 4th year no eye agricultural development enti iba betiku okrum ha ye be chemu mako miensa ebinum ebe ye catfish farming ebinum be ye snail farming ebinum ebe ye mushroom farming and ebinum so ebe dua banche na de ba kwa ye hunu se obabono ha edu dry season na eya na nua ba te say tomatoes ne nyaado anom ne nkruma ho aden pa nti ye ba betutu boreholes e wo ba bia ye mfuo no edu dry season na that is the time Dumasua for ye be ye kuya said ye be ya ye betimi anya sika ama Dumasua e maba wa ne mrante no anya bi dia hye o mubotom eye the 5 year no eye vocational education dodo na adesua e wo school mu no e wo form kakra enti no mo pese mo pomade omo pese mo ye bead making carpenter for ne mason for dodo na ni madwuma papa na nso contract mpo omo ntimi nkoje efise omo ni any certification the BS vocational education na ye carpenter ni akosua bibi kakra obese 1 year count de ne ho na ya ma certificate nti aban se ye pe carpenter for a obetimi akopesa contract no ebi nti the 5th year do be vocational education. Then the 6th year no your friend say the aged care policy obi bia o tie me se o be 40 years no me ma 30 years kan fie ho a obe yakokora ebi mpa ontimu enante sisi a me no ka say ye wonkokorafo ne mrafo bia mo da mu a omuntimu MP dodo na no ya de o
eyenyi omonana ho de nemu biu eni nti saa the aged care policy no ye beti association bi obi bia na wadu ni mpanyin fie mu a na ho de nkofam no ye de no beka saa aged policy no ho na ya ye health insurance ama obi a saa bre no du abri bia so ko hospital said de be ya betimi abo omapomuden ena omo ntimu nante ma bonten no se mo a mudi ye chiko mu hu ya ye kuro no ba bia na ye pavementamu ne ba bia se mu hu ya megitum pa se Ghana ha menim se akura biti ye kuro yi bibi saa ho mantamu bia no ye pese ye yim futuro efiri Dumasua eni nti no akokora ne abrewa no woda mu a e bia ontimu nante ne 90 no ye beto wheelchair ama mu nyina edura no pa ne ba betimi apie na si abonten enam se kwan no bipo bia nim na monchi monka bia nim nti no ono ankasa betimi ahwele ne ho afamantamu se de be ya na pomden betimi akwa animu kakra ena the 7th year no yes say eno ye sustainability and overview of all the other projects I no within the 6 years no the amakan no menim say dem na kwa amponsa amaya kwanya say nye de yeye no ye betimi afaso na yaye said ye be ya bibia betimi ayeye no kwere nyame ani masa no beba wie no mantamu na yaye no ye hunu say pavement ne bo eden pa timi ankasa makoto machine a ya create aye ye block factory a pavement amu okuro nyina ya na etwa nyina na ahomesesem nura na akaba bia ebehia block be 1000 pe 3000 because na ye de etwa no na nyanwe timi se me kofi apre akotobi abehyehe e wo the backgrounds na nim se de be ya na ebetimi abie ye call ye no block nkete 3000 no 10,500 Ghana cedis nti wo check saa bu na hwese mantamu ba bia no ye de pavement egu ho a ene be kire wo e ka ye bo me ba ye na namponsa na asase bi eda Dumasua ye market no opposite ho mpanfo ne ka se aya sori bi dia na emom enam se ho ye school na market nti no se ke betimi anka omfa mame na nka mensi dan bi wo krum ha me na maka se me ni dan wo Dumasua nti me ba hotel na me da me ka kire mo se na eye se nka magi bibisa nanso sika me de be sit dan ametena mu anya hwe be 1.5 million Ghana cedis me ba Dumasua ma cha ye na wotwe me no metimi da hotel saa sika no yemfa sisi kuru no nyame ya adom na kuru no ye fa wi a na me be se me sit dan na matimi asi enu nti saa ase no na anu ya ye kuru mu no container bebre sisi mantam wa NCE no esese ye yi ni nyina de free ho na wo yi obi container na ho no dide no ebe ye de no wanya aduane adi saa ase no ye ne asorefo no tena ase kan ese me ame wa ase foforo eda ba bia eda yi me de saa ase no e ma asorefo no so omomfa na omomfa de ye wo market no ma me na amanfo container ye yi free mantam no ye mfa ni nyina nkogu saa ase no so se de be ya ometimi atom ade no manya sika de ahwe omoma no e wo school na obi bia ye tu ni container within this period no nipa no to na aduan da bia no onya bibia odi ebe ye dan na wanensa akona no ti every day ye ma obi 100 Ghana cedis say ya tu container no kopem se ye de besi ba bi ya ma no watimi adu dwa no anwumere bia no be konkoso office na ya ma 100 Ghana cedis say de be ya woni o maso monkonko dakom me ka we asitudu ya say na namponsa obo me se memeye Nkosuohene no animonyam hye bia wa adwuma ye no eye na namponsa de ya enya me Nkosuohene me de ya se na namponsa ama me akwanya ya ka menji ntum se betimi aye de me ye no ti se animonyam bia wo mu a momfa ma na namponsa enya me Nkosuohene every say menim say empanfo bebre timu de tumi hye obi nsa o me de tumi ne hye won sa wi a ya mma won kwan ma won nya adwuma na ya kyekere won sa agu wachi na ya bo odi mbone na namponsa ema ya kwanyen wasande ne tumi atayachi sayenya de yeye no meka yi no eye Nkosuo fan club no ye wo ezegedi so mudi ani mo na ye ntoto ye bia e wo kurum ha that's be na esisi abonte ye won krofo mo na eye ho adwuma o mo hweso Indiana flowers no obi oda no police station ye bia ni de ye nyina no ye won krofo mo beda no mbehwa a ebetimi akoyi na ansa na mede ma no beba wiye no na sentem ba bi education office for ba menchen say omo ni computers e wo omo office enenti me bo bi amane wo US a
Many a baby, Bribiana, me to an among, Pessamea, debia, Ebi, here, Scasamania, Prochino, Timiboa, Tiwato computer, a bako, enum, a 5. Yakasavia, a young Nkosuohene fan club as I get this number presented the Magana Education Service, a war stage, and chain. Police station, I see, me will be a friend of Transformation 108 Foundation, registered in Ghana, in the UK, in Canada, in the US, in the Middle East, in the Australia, but be registered. And it's a police station, a Transformation Africa branch, or Moka Hon, or support to ya, you see, police station, And at their background, so no, Mikuna, a war UK, no, Mammy or THD or your Himai, or no, and a war UK hall, be see or Monamu, UK 4 and a boy ain't what. Yes, so yes, so I Timu AC, a their background, so no. The Abusia, Mamma, me quite some Casa and Amponsa, Nameda was it. So Mamma Quay, Nana me show boss and I won't be as a bit too, never Boama, he no at me a tomb pono, ye bay. Mudu Kwano, I become as you say, welcome to Dumasua, a tourist site in the Bono region. Mamma, 2 years a pet, Nayan has said Dumasua Besiaco. Now, no craning, I mean, no, Dumasua for Ubia say Animoniam. Ghana most beautiful this year. Nipa Bakwa all presented our Bono region no every Dumasua. Sa nipa no ye friend Urama Dumasua ni onoko represented Bono region. Ghana most beautiful. Te brene so a ye beslemo ye de code a esese ye de testimony na Bono fo ye nwene na Dumasua fo enwene na mfa animonyam emre Dumasua. Obi bia say ne mera obaye no Nyankopon enhye manamu ade ba kwa manka police station no ba bi esi no na land no ya brantie fe no akobam dia ena me so me land no ewo akobam dia na chi na ba bi anka yesi police station no na namponsa e ka se ho na yensi no nanso asam no ho akoye denden a yanya kwan entimiensi police station no na namponsa se na eho ena esi ebesi police station no asem na yakoye watimi ne wakame timi amasa ase a eda ho adan kwa ma ebi ka me yakokora mesidan wo so no saa ase no ena me de ma akobam de ne de edi nkan sa akobam we land no na me so memfa wo de no na memfa nsi police station no ema Dumasua na ansa na mesi police station no wasa asi dan bi ensi so e container na wo so enso mesi 2-bedroom flat e de amount ansa na si police station no Doko police station na chi ada na esi ho no ya na esi ya de ma ye nua akobam say on fi ne land no so mefa me land no na yemfa ne de na wo kwan no ho emfa si police station no emfa ma Dumasua man ne Ghana man nyina tena no monim medama se medema no besi